Io scusate a chiedere le spalle Eh no, però vado a far fare questo pagno Non so, non so, non so in giù questo pagno Ho piangere, ho già fatto la canzone come si deve Dai, vicino Non faccio rischiata a te Bravo, vado a pagare la pace Ma che pensi? Ma che stiamo a fidanzare? Io non posso fare e dire quello che mi pare Tu non hai alcun diritto di domandare Oh mio signor Sì, sì, ma un altro giorno sono uscita a corso Se gente devo finire, devo dare cosa a te Tu mi abbassa carità, mia papà, mia papà In ieri, miadasi, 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 papà Ahhhh Cosa mia, come un giro, miadasi, miadasi, papà Ahhhh Margherita, sei qui la nostra nonna di Sperolino Tu ne le hai alcune di spalle Tu non sei mai capace Mi ha portato di venire di pezzi, si non ti l'allebata È più schaude, famo un'ob 리ace Buongiorno a tutti Grazie per la visione Grazie